all aspiring delegates. I'm Korea from Arts French. And I'm Nan from Arts Math. Have you ever wondered what Triam Udom Model United Nations Club is all about? And what do other students think about TriamMUN? But before we get to the answer, let's first start off by asking our fellow Triam Udom students. มินเคยรู้จักหรือว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับชมรมเตรียมมุนบ้างไหมเคยค่ะเคยได้ยินมาจากเพื่อนแล้วก็เสียงตามสายช่วงต้นเปิดเทอมเพราะว่าเขาจะมีมาโฆษณาชมรมอยู่ประมาณนี้ค่ะได้ยินมาบ่อยเหมือนกันค่ะเคยได้ยินครับก็มีเพื่อนๆอยู่บ้างแล้วก็ได้ยินจากเตรียมอุดมโอเพนเฮาส์อะไรอย่างนี้ครับเคยได้ยินค่ะเคยได้ยินห่างๆครับแต่ก็ไม่รู้ 100% ว่ามันคืออะไรครับแล้วคำว่าเตรียมมุนในความคิดของพร้อมเนี่ยคืออะไรก็คงเป็นชมรมที่เขามาเถียงกันหรือพูดกันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเกี่ยวกับปัญหารอบโลกอะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับต่างประเทศนี่หรือเปล่าเท่าที่เราเข้าใจนะเป็นชมรมสหประชาชาติที่รวบรวมคนที่แบบเทพอังกฤษมากๆมาอยู่ด้วยกันค่ะก็จากชื่อผมก็คิดว่าเป็นโมเดลของ United Nations แบบคนมาทำเป็นเหมือนซิมูเลชันของโมเดลของ United Nations แล้วคิดว่าคนในชมรมเตรียมมุนเนี่ยทำอะไรกันบ้างถ้าพูดถึงชมรมนี้สิ่งแรกที่คิดถึงเนี่ยคืออะไรถ้าพูดถึงชมรมนี้ก็คงนึกถึงภาษาอังกฤษอย่างแรกเลยครับแล้วก็คิดว่าชมรมนี้เขาก็น่าจะหาข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาต่างๆระดับโลกนึกถึงขออนุญาตสเตอริโอไทป์เป็นผู้ชายใส่แว่นดูมีองค์ความรู้ค่ะผมก็คิดถึงคนที่มีความสนใจในเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโลกแล้วก็แบบเรื่องการเมืองก็นั่งคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันจัดประชุมนานาชาติต่างๆอะไรสักอย่างหนึ่งคิดว่าชมรมเตรียมมุนน่าจะดีเบตกันเรื่องสหประชาชาติหรือว่าเรื่องชาติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วภาพลักษณ์ของคนในชมรมนี้เป็นยังไงบ้างก็จริงผมคิดว่าคนในชมรมนี้เป็นคนที่ฉลาดเหมือนกันแล้วก็มีความมั่นใจสูงแล้วก็มีไอเดียที่เป็นของตัวเองด้วยรวมถึงแพชชั่นของเขาที่มีต่อsubject ในเรื่องต่างๆชมรมนี้พูดถึงกันเพราะว่าเป็นคนที่มีไอเดียเป็นของตัวเองจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้รอบตัวเยอะเป็นภาพลักษณ์ที่น่าสนใจครับทุกคนทำงานเก่งทุกคนดูมีความพยายามทุกคนสวยทุกคนหล่อทุกคนเก่งทุกคนฉลาดครับแล้วต้นน้ำกับเนทคิดว่าความสนุกของโมเดล United Nations คืออะไรคะการที่ได้ใช้สมองแล้วก็ใช้ความคิดครับผมก็คงเป็นการที่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับ UN นี่แหละครับแล้วก็ได้คุยเป็นภาษาอังกฤษได้ใช้ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ครับคิดว่าเขาคงมาจากการที่เราได้คุยกับคนที่มีความสนใจในเรื่อง politics แล้วก็แบบประวัติศาสตร์เหมือนกันกับเราแล้วก็ที่เราได้คุยแลกเปลี่ยนไอเดียแล้วก็มุมมองต่างๆของแต่ละคนเชื่อในแต่ละสิ่งบางอย่างที่แบบต่างกันทั้งแบบความคิดของแต่ละคนด้วยเราได้มาแลกเปลี่ยนกันคือการที่ได้เจอกับคนที่ชอบภาษาอังกฤษเหมือนกันแล้วมีความรู้ในเรื่องของชาติต่างๆเรื่องสังคมอะไรนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็มาถกประเด็นการคุยกันแล้วมันจะได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่น่าสนใจค่ะแล้วอยากรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเตรียมมุนคืออะไรผมอยากรู้มากๆเลยครับค่ะถ้าอยากรู้นะก็สามารถไปติดตามได้ในเตรียมมุนค่ะขอบคุณค่ะ Attention delegates. After asking our fellow Triam Udom students about the club, it's about time we hear from our Triam Udom club members what the club actually is. Let's go hear what they have to say. So what exactly is Model United Nations? So MUN or Model United Nations is a kind of like, maybe you could describe it as a Dungeons and Dragons for diplomats or people who like to do speeches, just maybe have fun with debating heated stuff. Or MUN in particular is an extracurricular where students participate as delegates of certain countries to exchange and discuss several heated topics, especially those considering the state of the world as it is right now. So Model United Nations is an extracurricular activity that students can come together and do educational simulation where they can learn about politics, they can learn about international relations, and they can learn about how the UN works. So yeah, if you see someone in a suit and they're from our club, they're debating stuff. What does Triam Udom Model United Nations Club do? Our club does everything of what an MUN does, but we just
train the personnel, we train people to become proficient Munners, to speak well, make them feel or get used to the format of Model UN. We basically role play as the delegates of countries, representing certain countries which may not necessarily be where we were born, but just, we go to certain conference where we debate, research, and as well as discuss, try and find solutions to certain problems that world leaders may currently also be trying to solve. We do basically whatever other Model United Nations do. We introduce students to what Model United Nations really is, and then after classes we have simulations to give the students experience, a hands-on experience on what it's really like to work in the UN. Are we really a group of serious or official students? What are your thoughts on fellow club members? I do hear this a lot, and even though our suits and our settings in meeting rooms may intimidate people, but actually it's kind of the opposite. My friends and the members in my clubs are really enthusiastic, they're very eager, and they're some of the most humorous people I've met in the school. We ourselves, we have our kind of like type of humor, and we cope with each other through like our jokes. So yeah, we are a serious club, but we also have our funny moments. We are at heart, of course, just a bunch of people looking to have fun. We're just normal students, but we know when to be serious when we have to. What kind of personnel does the club look for? We mostly look for people who are interested in getting to know us, people who can communicate in English, basically. Essentially, those who are like-minded, and not as in ideals or principles, but just the overall willingness to discuss controversial issues in particular. So the club looks for people passionate in speeches, in doing politics or discussing politics itself. So we want people who can discuss these topics quite freely, have a standpoint of themselves, and know how to express them to a certain extent. What makes MUN enjoyable? It is the fact that we get to discuss as well as exchange our ideas, even if it's through being a delegate of a country. Well, for myself, I have an interest in politics, and I like following world news and stuff. So everything we do here in this club is enjoyable for me, whether it be talking, debating, discussing real issues in the world. Personally, for me, it is definitely meeting the people that I do the committee with. For example, I would meet so many interesting and so many fun people from so many places, so many schools, and from so many different backgrounds. Describe a memorable experience you had being in the club in this academic year. I think it would be the TriamMUN X event. Be the TriamMUN X event hosted by the club. Play the TriamMUN X 2022. I believe the topic was interesting, and I had a lot of fun. It felt very real and serious. Yeah. It's something that can't be described. It's something that have to be experienced. To conclude, you are given 10 seconds to say anything to students who might be interested in joining you. Right, so try giving MUN a chance. It never hurts to try something out, especially something that you have never tried before. And so in itself, MUN is an opportunity. Yeah, come to our club, try it out. It's very fun. Take your time. Maybe you like it or you won't. Yes, so if you have an interest in politics and stuff, and you like speaking, you like debating, you like, real issues, you can come and join this club. TriamMUN is definitely a close-knit family. You'll definitely find a place where you belong here. Oh, nice. So there you have it, delegates. The TriamMUN Club in the eyes of Triam Udom students versus TriamMUN Club members. Would you like to know more? If so, come join us at our booth in the upcoming open house. We can't wait to see you. Bye!